Judy Austin on blacklist, suspended from Nollywood industry after a mad video went viral. Hey, my people. Adumodu body, Judy Austin wan come implicate her married colleagues wey be say dem still dey lick plates, dey carry gbola for mouth. Judy Austin say she go expose all of them wey dey for the industry. Everybody, stray bubu go meet them where they sit down. Say na she dem dey castigate for almost 1 year because she do her own open. Say now she don too quiet, like it's up to year. She wan open up now, make everybody collect im woto woto in peace. Judy Austin no know say this video go go viral like this, like a madness. E no know say e go reach this extent. When they go take carry her go psychiatric, as AGN, the president now, Emeka Rollers don come out, my people, don let all of us know say for now, as it stand, Judy Austin and Yul Edochie has been suspended from the entertainment industry. Judy Austin, how e dey play? You see how you turn your life upside down? Tell me why people no go drag you till you confess. Tell me why people no go talk about you for 1 year. Those people wey you wan expose, they do their own like you do. I no understand o. A proud thief. Na you go thief for market. Na you still dey say, "Yes, I'm a thief." What do you expect? People go use stone stone you to death o. Judy Austin, you don enter one chance. Na this one na im Nigerians dey call adumodu body. You wan drag another person follow you enter fire. Last last, the fire don consume you. Ha, Judy Austin. Wetin concern Nollywood actresses join matter wey dem dey drag you for? Na dem advise you make you carry Yul Edochie from another woman? Judy Austin, why you take am upon yourself to drag the name the Edochies to the mud? Name wey Peter Edochie don build for years. Why you allow devil use you now as the weapon fashioned against that name Edochies? Judy Austin, why you be home wrecker? Why you be home breaker? Why you leave your former husband? Run, leave your husband and your two children. Run, follow Yul Edochie. Judy Austin, you no dey knack Yul for almost 13 years now. Judy Austin, you know say your matter dirty for the industry. How you don take open leg for all the movie producers and directors just because of say you wan become famous, make dem dey take you, dey put you for lead role. You wan blow overnight, you wan become that popular actress wey dem dey hear her name. Judy Austin, you know say you no good. You know say na so you get enemies for that industry because wetin you do May Edochie, even how you bring Yul down, people no like am. Now you come get the guts, the mind, the effrontery to dey threaten your colleagues for the industry. Judy Austin, who born you? Judy Austin, who stand for you? Now they don suspend you. You don carry Yul Edochie now enter the mess. Judy Austin has been suspended from the industry. She cannot star in any movie and she cannot produce for now. They are looking into the case. Wetin concern Nollywood actresses, her colleagues join matter when she dey call them out, say tomorrow by 8 p.m. she wan talk. Judy has nothing to say. Na another Facebook money na im Judy Austin dey find. Unfortunately, dem no plan this content well at all. As the matter don reach AGN table, the president of Nollywood movies, the entertainment industry, say the matter vex people because Judy Austin don bring stain to the entertainment industry. Judy Austin don bring stain. Judy Austin na bad omen when it comes to Nollywood movies. People no like Judy Austin at all. As they dey even dey call her actress, actress wey dey produce only her own movie. No Nollywood movie producer dey even take Judy Austin star for his or her movies. Na only Judy Austin movie na she dey act, and na we take know say she be actress. Now, as e stand, they say Nollywood movies, like the president, all the excos don gather their self. Immediately this her mad video go viral today, they don summon Yul Edochie to the meeting as dem don suspend dem say Judy Austin don bring so much disgrace to the entertainment industry, to that Nollywood industry, for since when she take enter this polygamy thing with you. You people have trended for the wrong reason. Una dey trend, una dey happy put, whereas una no even know the reason why you people are trending. It's not for good. Judy Austin now come still get the guts, wan involve other actresses and actors into her mess. My people, make una see Judy Austin o. She don put her hand for head, don dey cry, dey regret why she do that video today, because the insult wey dem never insult Judy Austin before, na today na she receive all of them. Even Gistlover say this is just the beginning. Like Judy na, Judy dare him. Gistlover say he wan go bring out more things wey we no even know. I no know wetin cause Judy Austin pains and cry today o, why she dey cry like this publicly. I see say wetin dem dey accuse her for, she's not guilty. Judy snatched Yul Edochie. Judy is the cause why Yul Edochie and May Edochie marriage end. Judy Austin na im bring Yul Edochie down. Judy Austin run leave her former husband, Mr. Obasi Emmanuel. Judy Austin abandon her children with her mama for village for Anambra State. Judy Austin na be the weapon fashioned against Yul and May's marriage. Judy Austin is wicked. Judy Austin is heartless. Judy Austin na im come chop for person plate, na im still dey drag the plate for person hand. Judy Austin mock May Edochie when she lost her 16-year-old son. Judy Austin grab Yul Edochie to herself. E don make May now fight for divorce. Which other thing Judy Austin dey accuse people for say dem dey put lie for her head? Judy, do you have anything to say? Your shame dey shame us. Like, we don dey shame for you on your behalf. Judy Austin Zukwanike, see how you don ruin your life now. The actress wey you dey form say you be the career, see now, dem don suspend you o. Tomorrow we dey wait for you. If you no come out 8 p.m. tomorrow, come talk your own side of the story. Judy, the one wey you see today na small. Online in-laws don bash Judy Austin. Go even dey reach her DM. Go even reach her house. They say Judy wan comot for house this evening. Say na so people begin insult am publicly. Dey stone towards her car. Na Judy Austin take run enter house. She don even put herself for more trouble because of this video wey she do today. And now when the AGN, the Nollywood, they don suspend she and Yul Edochie. This is just the beginning. No peace for the wicked. The wicked ones will never go unpunished. Judy Austin, you cross boundaries. Na now you go know say, see, when Nigeria dey for you, they dey for you. If Nigerians are against you, they are against you. As far as say they know say wetin you do is evil, what you did was evil, definitely you no go ever go scot-free until you leave this marriage, until you leave Yul Edochie. Whether Yul return to May o, whether Yul and May no dey together, but you see this marriage between you and Yul, they go make am miserable for you, just the way you make it miserable for May Edochie in her marriage. Judy Austin, they are waiting for you. Meanwhile, take this one, use am relax body. As Nollywood now, they don, all the exco's, they don gather, summon you and Yul Edochie, suspend una for a while while they look into the issue. How e dey play? E dey play abi e no dey play? And now you go know how e dey be. My people, drop your comments at the comment section. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Judy Austin just carry camera today, face herself, begin yarn nonsense. Judy no know say omo, na on colos na she dey o. I've never seen a proud thief and more. Ha, Judy Austin, you are heartless, sha. The most wicked and heartless human in that our country, Nigeria. The award should be given to you. If shameless was a person, you no get shame at all. You no get shame. See your eyebrow, see your face, see how evil you are. The thing don even dey show for your face. God forbid bad thing.